Herkese merhabalar, ben Tuğba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere pamuk gibi yumuşacık olmuş cepli poğaça tarifi vereceğim. O kadar güzel ve lezzetli oldu ki mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Aralarını bu şekilde kat kat açacaksınız ve sandviçinizi hazırlayacaksınız. İşte bu şekilde. Görüntüsü, lezzeti şahane. Tarife başlıyorum. İlk olarak yoğurma kabına 1,5 su bardağı sütü ekliyorum. Ilık süt kullanmaya dikkat edin. Yarım su bardağı sıvı yağ. 1 adet yumurta ekliyorum. Tepeleme 1 yemek kaşığı yoğurt koydum. Ve 1 pakette kuru maya ekliyorum. 2 yemek kaşığı toz şeker. Toz şeker eriyene kadar güzelce karıştıracağım. Şeker eridikten sonra unu ekliyorum. Ben tam 5 su bardağı artı tepeleme 1 yemek kaşığı un kullandım. 1 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Ve ilk önce kaşıkla karıştıracağım. Daha sonra da elimle yoğurmaya başlayacağım. Ununuzu böyle 3-4 parça halinde ekleyebilirsiniz. Kaşığı çıkarıyorum. Ve elimle yoğurmaya başladım. Mayalı hamurları ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzelleşeceklerdir. Ben bu hamuru yaklaşık 4-5 dakika kadar yoğuracağım. Hamurumu güzelce yoğurdum. Tam bu gördüğünüz şekilde olacak. Gerçekten çok güzel bir hamur oldu. Kapağını kapatacağım. En az 1 saat mayalanması için bekleyeceğim. Ve 1 saatin ardından hamurum gayet güzel mayalandı. Hamurun havasını alıp cepli poğaçalarımı yapmaya başlayacağım. Hamurdan böyle mandalina büyüklüğünde bezeler koparıyorum. Bu büyüklükte olması yeterli. Bezelerinizde bu gördüğünüz patlaklıklar varsa hamurunuz çok güzel olmuş demektir. Ve tam 15 eşit parçaya böldüm. Şimdi cepli poğaçalarımı yapmaya başlıyorum. Yapımı da çok kolay ve basit. Herkes yapabilir. Böyle 10-15 santim çapında açtım elimle. Üzerine çok az sıvı yağ süreceğim. Lütfen bu aşamada videoyu dikkatli izleyin. Ve hamuru önce 2'ye katlıyorum. Daha sonra tekrar ortadan 2'ye katladım. 4 katlı bir üçgen haline geldi. Ve şekli bu kadar basit. Tekrar gösteriyorum. Lütfen videoyu dikkatli izleyin. Ve ufak bir hatırlatma. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videolarımı sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca videoyu buraya kadar izleyenlerden yorumlarını bekliyorum. Ve tekrar katladım. Cepli poğaçam bu şekilde olacak. Poğaçalarımı hazırladıktan sonra tepsi mayası için üzerini kapatıp 20 dakika bekledim. Şimdi 1 adet yumurta, üzerine 2 yemek kaşığı kadar su döküyorum.
Bu şekilde poğaçalarınız çok güzel nar gibi kızaracaklar. Yumurtamı güzelce çırptıktan sonra poğaçalarımın her yerine gelecek şekilde bolca sürüyorum. Yumurtayı poğaçalarımın her yerine sürdüm. Şimdi üzerini biraz susamla süsleyeceğim. Cepli poğaçalarım pişmeye hazır. 185 derece önceden ısıttığım fırında 15-20 dakikada pişiyor. Yani üzerleri böyle güzelce nar gibi kızarana kadar pişirin lütfen. Ve bu görüntü gerçekten insanı kendine hayran bırakıyor. İnanın ben poğaçalarımı yemeye kıyamadım. O kadar güzel görünüyor. Birazdan sizlere daha yakından nasıl yumuşak olduğunu göstereceğim. Gerçekten pamuk gibi olmuş. Bastırdığım zaman tekrar eski formunu alıyor. Mutlaka deneyin, inanın bu görüntünün altında çok lezzetli bir poğaça yatıyor. Aralarını bu şekilde açacağım. Ve açmış olduğum poğaçayı çok güzel, lezzetli bir sandviç haline getireceğim. Ben daha önceden hazırladım. Domates, marul, maydanoz ve peynir de kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben poğaçalarımın arasına peynir koymayı unutmuşum. Çekimi yaptıktan sonra peynir aklıma geldi. Gerçekten istediğiniz, sevdiğiniz lezzetleri bu cepli poğaçanın arasına koyup tüketebilirsiniz. Şu görüntü gerçekten harika. Ve lezzetine de doyamayacaksınız. İnanın yemeye kıyamadım. O kadar güzel görünüyor. Tekrar bir tane daha hazırladım. Mutlaka deneyin. Lezzetine bakın. Sizler de bana yorumlarınızı yazın. Yine güzel bir videonun sonuna geldik. Videomu beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyetle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.